Tá mé a cheapadh mar gheall, tá mé a cheapadh gur ollscoil phríobháideach í seo le ceart, an bhfuil mé? Agus tá, tá rian le feiceáil sna ranganna atá ann agus chuile rud mar sin mar is mar gheall tá na ranganna atá ann anois tá siad an-bheag, ní bheadh níos mó ná b'fhéidir cúig dhuine nó scór a chuid ranganna atá ann. Tá siad thar a bheith beag. So sin, sin an chéad difear mór. Agus sin rud eile nach, nach bhfuil chomh mór anseo agus a bheadh sa mbaile, níl na, rud atá céanna sa mbaile, níl na cumainn ann. Nach bhfuil? Níl aon chumann ann, níl aon, tá clubanna spóirt ann ceart go leor, níl cumann ann, níl aon, bíonn, bíonn rudaí éagsúla ann, ní bhíonn sé, ní bhíonn sé mar atá sé sa mbaile. Sea. So, ó thaobh scolaíochta de, tá sé thar a bheith difriúil agus tá sé, tá sé i bhfad níos, bheinn féin ag obair le, le scoil dara leibhéal ann, ná ar bhealach amháin, ná anseo, le, níl, níl an oiread scóip ann do bhealach aon ní. Ok. So, nuair a tháinig mé ar dtús, Cheap mé go raibh an chathair san athmhéid uilig sa bhith. Bhí mé isteach, ní raibh 's a'm tada mar is bhí mé ag fanacht i hostel síos bóthar anseo agus bhí mé ag ceapadh gurb í an chathair is mó ar domhan í. Ach nuair a bhíonns tú anseo seachtain feiceann tú go bhfuil is baile an-deas beag ceangailte é. So tú in ann siúl chuile áit agus sin má tá tú ag dul amach sa gcathair ar feadh scaithimh tá tú in ann metro a thabhairt leat nó dul ar an tram nó tá neart bealaí taistil ann. So breá an chathair í dháiríre. Agus tá siad ag réiteach i gcónaí is ag éirí níos fearr is níos fearr. Tá, tá. Agus anois an bhfuil an saol sóisialta sa gcathair go maith? Tá, ach arís tá sé, ní mar a chéile leis an mbaile ann. Ar an gcéad dul síos, bíonn na háiteacha oscailte níos deireanaí, sin an chéad rud. Ach amháin níl an, níl an chultúr i measc na scoláirí anseo ach an oiread a bheith ag dul amach i rith na seachtaine chomh mór agus a bheadh éinne sa mbaile agus níl lá ar bith sa mbaile nach mbeadh tú ag caint ar dhul amach agus anseo b'fhéidir teastaíonn sé Déardaoin bíonn bíonn cóisir de chuid lucht an Erasmus ann so bíonn na háite ann freisin so Déardaoin Dé Dé hAoine agus Dé Sathairn agus sin é agus níl tada eile ann so ach tá an saol sóisialta go breá tá neart áiteacha le dhul agus mar a deirim arís ó tharla go bhfuil an córas taistil chomh maith tá tú in ann a dhul sna háiteacha seo atá díreach taobh na bailte beaga seo atá díreach taobh amuigh den chathair tá tú in ann a dhul amach ansin agus so píosa minic a thagann ar ais arís san oíche. Tá sé go maith arís. Agus céard faoin faoin teanga? Céard faoin mBascais i dtosach? An gcloiseann tú mórán Bascaise anseo? Sin, tá sé, tá aithne ar chorrdhuine anseo bhfuil siad tógtha le le Bascais agus cloiseann tú siad siad cloiseann siad sin idir cairde agus rudaí scaití. I mBilbao féin ní chloisfeá an oiread sin é. Ní chloisfeá an oiread sin é. Ach dá mbeifeá amach beagáinín roimhe agus chloisfeá níos mó é. Ach ansin arís tá, ach fiú i mBilbao féin tá tá sráideanna ann a mbeadh a mbeadh tú in ann a chloisteáil agus tá sórt pubanna áirid ann go mbeadh tú isteach ann tá a fhios agat go gcloisfidh tú é agus rudaí mar sin agus agus mar a deirim cuid de Spáinnis freisin úsáideann siad ar aon chaoi é corrfhocal ann is anall mar mar a dhéanann muid le Béarla is caithfidh muid isteach corrfhocal so eh cloistear é tá a fhios agat tá a fhios agat go bhfuil sé ann ar aon chaoi so sin is dóigh rud is tábhachtaí faoi tá a fhios agat go bhfuil sé ann. Agus céard faoin Spáinnis, bhfuil tú piocadh suas mórán Spáinnise, bhfuil sé deacair? Tá sé deacair, tá mé ag gabháil sách deacair anois mar ach le chuile theanga sí an chaint arís le is mó atá ag teacht deacair liomsa. Tá an tuiscint agus mar sin de ní hé is measa mar gheall mar nuair a bhíonns tú sna ranganna níl aon rogha agat ach caithfidh tú tuiscint nó sin níl a fhios agat atá tarlaithe. So tá an tuiscint ag teacht maith go leor agus má bhíonn tú, bhí mé ag déanamh beagán léitheoireacht freisin agus triail mé an páipéar a léamh ar an chuile lá. So ar an gcaoi sin beidh tú beidh tú sórt fágtha mar sin caithfidh tú sórt breathnú ar an features brúigh sin atá amach amach romhat agus labhairt freisin agus sin an sin an rud atá ag teacht deacair liomsa faoi láthair sin sin an labhairt is mó. Agus is cainteoir dúchais Gaeilge thú agus raibh aon chuidiú ansin duit ag foghlaim na Spáinnise? Bhfuil na teangacha cosúil le chéile, bhfuil siad éagsúil Ara níl, tá siad, tá siad, tá siad difriúil, big, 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 ach cuimhneach liom, bhí mé sa gcéad, sa gcéad téarma bhí mé ag fanacht le beirt as Austria agus agus ní raibh a fhios acu sin go ceann píosa go go raibh Gaeilge a'msa ar chor ar bith. Mar sin bhí mise ar ar an bhfón abhaile agus mé agus thosaigh mé ag labhairt Gaeilge mar aon leo. Agus bhí siad ag breathnú orm agus bhí siad ag rá, shílfeá siad, bhí siad ag éisteacht le cuid de na de na fuaimeanna mé agus mar mar sin de. Tá sé go mbeadh tú in ann foghraíocht na na Spáinníse a dhéanamh i bhfad níos fearr nuair atá na fuaimeanna sin i do chloigeann ar aon chaoi. So bhí mé ag caoineadh air sin agus bhí mé ag rá liom féin, shílfeá go mbeadh freisin ach tá mé ag ceapadh go bhfuil said freisin nuair a bhíonns tú go mar nuair a bhíonns tú ag déanamh trí Bhéarla go Spáinnis go gcuimhníonn tú ar an bhfocal Béarla sula dtosaíonn tú ag cuimhneamh ar focal Spáinnis. Sea. So ar an gcaoi sin ní bhíonn an fuaim, go mbeadh baint acu, agus níl aon bhaint acu le chéile ar aon chaoi, ach go mbeadh. fiú amháin. Ní Tá na theanga ag obair. Tá an theanga ag obair in éineacht. Yeah. Ok, agus mar mhac léinn Erasmus, cén chomhairle a chuirfeá ar ar mhic léinn eile a bheas ag teacht go dtí an Spáinn, deir muid? Cad iad na deacrachtaí a bhí ann? Na deacrachtaí a bhí ann. Na deacrachtaí a bhí ann. Sé rud a ba deacra uilig ná áit a fháil le fanacht. Sin an rud is deacra uilig, mar caithfidh tú a bheith ag glaoch ar dream a bhfuil teach acu agus bhfuil Spáinnis, go bhfuil Béarla acu agus mórán Spáinnise air féin. D'fhéadfá beag, ach d'fhéadfá beagán réiteach a dhéanamh an é sin fiú, mura mbeadh ann ach an méid sin. Ach rud eile a dhéanann, go mbeadh mé ag tíocht go, go mbeadh, go mbeadh mé ag cur comhairle ar dhuine a bheadh ag tíocht anseo go Tír na mBascach, chuirfinn comhairle orthu beagán a léamh faoi sula dtiocfaidh siad. Mar gheall, tá sé diabhal deacair a bheith aineolach faoi cad tá ag tarlú san áit nuair atá, tá go leor rudaí ag tarlú san áit seo faoi láthair agus faoi go leor rudaí ach tá aithne agam ar dhaoine a tháinig anall b'fhéidir nach raibh a fhios acu an oiread sin faoi agus ní bheadh siad Is fánach an rud a déarfá agus é do chur thar scoth an oibre. Sea, sea. So, ní bhfuair duine cinnte, ní bhfuair sé go tú gan, Sea. ní tú gan duine go bhfasta mar déarfá. Cinnte. Go mór mór is tú tíocht anseo don chéad uair, so, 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 ba cheart beagáinín Sea. iarracht a dhéanamh. An mbreathnaíonn na daoine ort mar Bascaigh nó mar Spáinnigh? Ó, Bascaigh iad. Sea. Bascaigh iad. Is, is, mar, is masla dóibh sin mar cuireann tú Spáinn, Spáinnigh orthu. Sea. Sea, nós Sasanach a thabhairt ormsa mar Sea. sin. Sin é an sé. Ok. Agus inis dom, bhfuil siad cosúil le hÉireannaigh, bhfuil siad cairdiúil, na Ah, tá. Bascaigh? Tá siad, tá siad, is dóigh go bhfuil siad, cuireann siad cúpla muintir Chonamara go maith mór. Mar sin nuair is mó chonaic mé, chonaic mo, chonaic mo, m'uncail anall agus tá sé sin 83 mar deir. Ok. Ach tháinig sé anall ar chuairt ann. Agus ní, tá Béarla aige mar deir, ní raibh Béarla chomh hiontach sin aige agus, ach bhí sé suite, bhí muid ag dul ar an metro in áit éicint agus, Chomh luath agus a d'fheicfeadh muid na háite, cheap sé gur duine as an áit a bhí ann, thaobh thiar. Bhí sé siad ag labhairt leis ar an bpointe sa Spáinnis agus ní raibh sé in ann tada a dhéanamh. Tá mé, tá siad, tá siad sórt dúinte san intinn beagáinín anois, tá siad sórt coimeádach go nádúrtha, mar bhí siad sórt coimeádach ariamh sa States nó rud mar sin ar aon chaoi ach tá siad, nuair a fheiceann siad ar dtús thú ní bhíonn siad ag iarraidh an iomarca a rá leat, bhfuil a fhios agat. Ach ansin nuair a nuair a thosaíos tú ag caint leo agus nuair a abraios tú go bhfuil munar abraios tú gur as Éirinn is iontach is iontach leo ar fad. Is breá leo Éirinn. Agus breathnaíonn na Bascaigh beagáinín cosúil le hÉireannaigh freisin. Níl siad cosúil le daoine eile in áit chéanna sa Spáinn. Níl, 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 ní cheapaim go bhfuil mar a deirim, ní hé an Spáinnigh iad, ní hé an Spáinnigh iad, sin an, sin an difríocht agus feiceann, mar a deir tú, feiceann tú, feiceann tú san éadan fiú agus is dóigh go bhfuil baint ag ag an nádúr leis freisin b'fhéidir beagán mar tá sé an-fhuar sa mbaile freisin so don don an difríocht iompair le chéile. Agus an mbeidh sé deacair anois dul ar ais go Gaillimh? Go Gaillimh? Ní bheidh sé deacair chor ar bith. Mar gheall is is mó meas a bheas agam ar Ghaillimh anois ná agus mé ar ais, ceapaim féin. Is mó meas a bheas agam ar an gcoláiste mar shampla, is mó meas a bheas agam ar an saol. Mar tá rudaí an-mhaith i nGaillimh agus ní thabharfá faoi deara go n-imeoidh tú is go bhfeicfidh tú áit mar seo agus tá an áit seo, tá cáil ar an áit seo a bheith ar cheann de na hollscoil is mó sa Spáinn, an-tábhachtach, tá cáil air mar seo. Ach anois ní, ní fheicim go bhfuil, níl sé glas cosúil, níl sé, ní fhéadfadh sé a bheith chomh maith le Gaillimh. Bhfuil fhios agat, le Ollscoil na Gaillimhe féin mar tá rudaí iontacha i nGaillimh, tá rudaí, tá mar a déarfá na cumainn agus rudaí mar sin, tá sé ann agus tá, Is ea, bíonn an-mheas ag na scoláirí leis na múinteoirí agus chuile rud mar sin. Rud nach mbeadh anseo chomh mór. Agus tá níos mó baint acu le chéile. Ó bhfuil? Tá. Ó, tá sin go deas. Tá, i nGaillimh, cheapfainn so. Ní bheidh sé deacair dul abhaile. Beidh sé, beidh sé deacair ar ndóigh an saol breá seo a fhágáil agus saol taistil agus chuile rud mar sin ach beidh sé go deas dul abhaile.